राधा कुंड तटम राधा कुंड कुंज कुटीर गोवर्धन पर्वत जामुन तीर राधा कुंड
विलास बेनो श्रृंगपद चिन्ह में घुमाला बेनो Okay, you have this song, Chintamani Moy Radha Kunda Tata. Chintamani Moy Radha Kunda Tata. काहे कुंज सत सत प्रबाल विद्रुममय तरुलता फले अवनत चिंतामणिमय राधा कुंड तट काहे कुंज सत सत प्रबाल विद्रुममय तरुलता
ফলে অবনত মুক্তা ফলে অবনত তাই কুঞ্জ শত শত মুক্তা ফলে অবনত মুক্তা ফলে অবনত তাই কুঞ্জ শত সুখদম কুঞ্জ মনোহরম তাহাতে কুটির শুভে বসিয়া তথায় গাব কৃষ্ণ নাম কবি কৃষ্ণ দাস লোভে সানন্দ সুখদম কুঞ্জ দাসী কানে আনন্দে মাতিব সকল বলিব শ্রীকৃষ্ণ বংশীয় গানে শুনিয়া চমকে উঠিবে Hare
जय श्री सुगंध विकल्पधारी श्री श्री राधा बिहारी जी की जय श्री गोविंद गोपीनाथ मदन मोहन जी की जय नित्य लीला कृष्ण विष्णुपाद अष्टोत्तर भक्ति राम सुलभ मोहन कृष्ण महाराज की जय मोहन कृष्ण महाराज की हरिनाम संकीर्तन की जय पतित पावन नित्यानंद प्रभु की हरिनाम संकीर्तन की वेद गौर भक्त बिंद की जय गोप गोपी गोवर्धन श्री गिरिराज महाराज की जय राधा कुंड श्याम कुंड ललिता विशाखा आदि अष्टसखी बिंद की जय श्री रूप मंजरी ऋतुमंजरी अनुमंजरी विलास मंजरी की जय हरिनाम संकीर्तन की जय पावन नित्यानंद प्रभु की जय वेद गौर भक्त बिंद की जय गौर प्रेमानंद You have no another one? Only one? Huh? Another microphone? Another microphone. Hay uno chico. Un chico. Un micrófono. ¿Otro micrófono? Sí, ya sí. Allá está, desde la chimenea. गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै तदालय कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नमो महावदन्नाय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यनाम्ने गौरतिसे नमः हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपीश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी भानुसुते देवी प्रणमामि ओम वृंदावै तुलसी देवै प्रियावै केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्यवत्यै नमो नमः भक्ता विहीना अपराधलक्ष्यै क्षिप्ताश्च कामादितरङ्गमध्ये कृपामयि त्वां शरणं प्रपन्नं वृन्दे नमस्ते वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे भजामि राधां अरविन्दनेत्रां स्मरामि राधां मधुरस्मितास्यां वदामि राधां करुणावराद्रा ततो ममान्नस्ते गतिर्न कापि श्याम सुंदर शिखंड शेखर स्मेरहास मुरली मनोहर राधिका रसिकमं कृपानिधे सप्रिया चरण किंकरिं कुरु संविदा दशरथिनां विभो प्रार्थये ब्रजमेन्द्र नंदन वस्तु मोहन तवाति वल्लभा जन्म जन्मनि मदेश्वरे प्रियम् प्राणनाथ विषवानंदिनी श्री मुखाब्ज रस लूलुसटपद राधिका पदलिखिता स्थितिं तं भजामि रसिकेन्द्र शेखर वंशी विभूषित करान्नवनीरदाभात् पीताम्बरादुरण बिम्ब फलादृष्टात्
पूर्णेन्दु सुंदर मुखादरविंद नेत्रात् कृष्णात् परम तत्त्वं किमपि अहं न जाने न वैजाचे राज्यं न च कमाणिक्यं न विवं न जाचं रम्मं सकलजनकं वरवधूं मे सदा काले काले प्रमोदवतेन गीतचरितो जगन्नाथ स्वामी नयनपथगामी भवतु जगन्नाथ स्वामी नयनपथगामी भवतु हा देवी काकुवर गदगदयाद्वाचा जाचिनी पत्ते भुवि दण्डवदुर्वटार्ति हस्व प्रसादममदशजनस्व कृत्वा गन्धर्विके निजगणे गणनान्विते अंगस्यामुलविछटामुन्दीकृतेन्द्रीवरं जड्डं जाचो गुरुरोचिषं पट्टम्बरस्य श्रिया बिन्दारण निवासमिथिल सद्दामदि दामोदरं राधा स्कंद निवेशलोज्जलो भुजां ध्यायं तु दामोदरं तवैवास्मि न जीवामि तया विना इति विज्ञायते राधे तं नयामि चरणान्तिके श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. So first of all, I offer my humble, respectful obeisances on the lotus feet of my Guru Pad Padma, Nitya Leela Pravishtam Vishnupad, Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta, Srila Vaman Goswami Maharaj, and Nitya Leela Pravishtam Vishnupad, Ashtutara Srimad Bhakti Vedanta, Srila Vaman Goswami Maharaj. Simultaneously offer my humble, respectful Dhanavad Pranam, lotus feet of Nitya Leela Pravishtam Vishnupad, Ashtutara Srimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Srila Gauragovinda Goswami Maharaj, Srila Bhakti Rakha Siddhar Krishna Bhakti Puri Vishnu Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnavis, and presented all of my respectful guests. Primero que todo, quisiera ofrecer mis más humildes y respetuosas reverencias a los pies del loto de mi grupo Padma, Nitya Leela Pravishtam Vishnupad Sotrasata, Srimad Bhaktivedanta Srila Vaman Maharaj, Nitya Leela Pravishtam Vishnupad Sotrasata, Srimad Bhaktivedanta Srila Narayan Swami Maharaj. Igualmente quiero ofrecer mis humildes y respetuosas Dandavat Pranams a los pies del loto de Sri Nitya Leela Pravishtam Vishnupad Sotrasata, Srimad Bhaktivedanta Srila Swami Maharaj, Srila Gauragovinda Swami Maharaj, Bhakti Rasar Swami Maharaj, Bhakti Ramapur Swami Maharaj, a todos los devotos seniors, a todos los Vaishnavas que están presentes y a mi respetuosa audiencia. So yesterday I also talked about how an ordinary sadhaka will develop his spiritual life. Entonces, ayer me encontraba hablando acerca de cómo un sadhaka ordinario puede desarrollar su vida devocional. So, Srila
Krishnadas Kaviraj Goswami in Chaitanya Charitamritam Srila Krishnadas Kaviraj Goswami en su Chaitanya Charitamrita mentioned this way, just you follow the three principles. menciona esto, simplemente sigan estos tres principios. That's called you have to take the dust for dust of pure devotee. Primero entonces ustedes tienen que tener el refugio de los pies del loto, del polvo de los pies del loto. And second, you have to take the purificating water of the pure devotee. Segundo, tienen que tener el agua del baño de los pies del loto, de los devotos puros. Or third, you have to take the remnants of the pure devotee, Mahaprasad. Y tercero, tienen que tener los remanentes de los devotos puros, el Mahaprasad. So Chaitanya Chita explained these Bengali words. Entonces, Chaitanya Charitamrita se explica Bhakta pada duliyar, bhakta pada jal, bhakta bhukta sei tin sadhaner bol. এই তিন হইতে প্রেমা হয় সর্বশাস্ত্রে উকারিয়া কয় বিশ্বাস করিয়া ভাই এই তিনের করহ সেবন Srila Krishnadas Kaviraj Goswami explained, oh my brother and sister, just to take these three things, they will attain your highest perfection. Srila Krishnadas Kaviraj Goswami explica, oh hermanos y hermanas, simplemente intenten alcanzar estas tres cosas y ustedes alcanzarán o lograrán la perfección. But you have to take these three things with firm faith, that is Dridha Vishwas. Pero ustedes tienen que tomar estas tres cosas con fe firme. So yesterday I also explained these things, actually what is the inner meaning. Ayer entonces estuve explicando estas cosas y en verdad, ¿cuál es el significado interno? Bhakta Pada Dhuli, Bhakta Pada Dhute Jal and Bhakta Bhukta Ses. So yesterday I also explained Bhakta Pada Dhuli. Bhakta Pada Dhuli means? Entonces ayer estuve explicando Bhakta Pada Dhuli. ¿Qué significa Bhakta Pada Dhuli? Could you remember? Tomar el polvo de los pies del lodo del Bhakta, del lodo. What is that? To take the foot bath of the pure devotee that he says. No, Bhakta Pada Dhuli. The foot dust of the pure devotee. What is that inner meaning? He said that. Follow the instruction. He was wrong the first time, but he meant to say that. He's trying to. What is the dust? El polvo. Bhakta Pada Dhuli es el polvo de los pies del loto del devoto puro. What did I say? He said the same thing. What? To take the foot dust of the pure devotee. What is that? The inner meaning, ¿Cuál es el significado interno? de follow eso? the instruction. Ah, you are right. Follow the instruction of Sadhu, Guru and Shastra. ¿Y eso qué significa? ¿Cuál es el significado interno? Seguir las instrucciones del Sadhu, Guru y Shastra. Or second, you have to take his remnants, that is called, what is that? Take Segundo remnants. era tomar los remanentes. ¿Cómo se le llama eso? What is that? The remnants Mood, bhav. El humor, Bhava. Yes. You have to touch the heart of the pure devotee. Usted tiene que tocar el corazón del devoto puro. Okay? Or Bhakta Pada Dhuli, Bhakta Pada Dhuta Jal. That is called, what is the food bathing water of the pure devotee? ¿Cuál era el agua del baño de los pies del devoto puro? That ¿Qué is era? called, listen, Harikatha. Escuchar Harikatha. Understand? Harikatha, listen Harikatha, this is very powerful. Escuchar Harikatha es sumamente poderoso. Because Srimad Bhagavata gives evidence. El Srimad Bhagavatam da la evidencia. Because you are listening Harikatha, Krishna Katha, Bhagavad Katha means Krishna himself enter in your ears and coming in your heart and clean all the unwanted things from your heart.
Entonces, escuchar Harikatha, escuchar Bhagavad Gita, ¿qué significa? Que Krishna mismo entra por el oído y se dirige hacia el corazón y limpia el corazón de todas las cosas indeseables. But Mayadevi is very tricky. Pero Maya Devi es bastante tramposa. She does not allow to listen Krishna Katha. Ella no permite escuchar Harikatha. She will make disturbance for you to listen Harikatha. Ella va a crear todo tipo de perturbaciones para que ustedes no escuchen Harikatha. What is that? ¿Qué es eso? A ver. She makes a disturbance to listen your Harikatha. Especially coming sleepiness. Then Maharaj 4 daughters automatically come. Entonces, por ejemplo, ¿qué tipo de perturbaciones? Apenas comienza el Harikatha, uno empieza a quedarse dormido, viene el sueño y el cansancio. Sleepiness will come. El cansancio y el sueño vienen. So you cannot listen. Entonces ustedes así no van a poder escuchar. So just I also explain this way. Yesterday I explained. Entonces yo ayer expliqué esto. And you have to listen Harikatha, Bhagavad Katha from the lips of pure devotee of Lord Shuddha Bhagavata. Entonces ustedes tienen que escuchar Harikatha, Bhagavad Katha de los labios del loto, del devoto puro, Shuddha. You should not listen Krishna Katha, Bhagavad Katha from the mouth of non-devotee. Y ustedes no deben escuchar Harikatha, Bhagavad Katha de la boca, de los labios de alguien que no es devoto. Especially don't listen Bhagavad Katha from the mouth of Sahaja, Sukhi, Bhekis, Apasampradaya, and also impartialist. Ustedes especialmente no deben escuchar Harikatha de los Sahaja, Sukhi, de son los impersonalistas, Apasampradaya. Though Krishna Katha is Amrit, nectar. Krishna Katha es Amrita, es néctar. Because Srimad Bhagavatam gives evidence. Srimati Radhika, she uttered this verse in Gopi Gita. Entonces, eso es, el Srimad Bhagavatam se da esta evidencia. En el Srimad Bhagavatam, en el Gopi Gita, Srimati Radhika pronuncia ese verso, este verso. What the sloka? Tava kathamritam tapta jivanam kavi virilitam kalmasahapaham Sravana mangalam srimadatam bhuviginnanti te bhuridajana tava kathamritam tapta jivanam kaviviliritam kalmasahapam Sravana mangalam srimadatam bhuviginnanti te bhuridajana. Yesterday I also little bit explained about these slokas. Entonces yo ayer estuve explicando un poco acerca de este sloka. So just I also coming this way, though Krishna Katha is very sweet, Amrit, nectar. Entonces ayer estuve explicando cómo el Krishna Katha es Amrita, es néctar. Yeah? But same Krishna Katha uttered by non-devotee or Sahaja Sukhivegi impartialist, that Katha is called poison. Ese mismo Harikatha, si es pronunciado y es escuchado, ¿no es cierto?, de los impersonalistas, ese mismo Harikatha se transforma en veneno. Well, how possible? ¿Cómo es posible eso? How possible Krishna Katha will become poison? ¿Cómo es posible que el Krishna Katha se convierta en veneno? Padma Puran gives evidence. Avishnavo mukhod girnam puta harikatham mritam sarvanam naiva kartubam sarvachishta yathapaya. La evidencia aparece en el Padma Purana. Yesterday I told, just I remind to you. Ayer lo dije, les estoy recordando eso. How Krishna Katha will become poison.
cómo Krishna Katha se convierte en veneno. You gave an example I gave two examples. of milk touched by the mouth of a... That the milk, if you drink the milk, you will be healthy. Si ustedes toman leche, van a estar saludables, sanos. A same milk touched by the mouth of the poisonous snake. If you drink, then you will become sick or you will die. Si esa misma leche, que es beneficiosa para la salud, es tocada por la boca de una serpiente venenosa, esa leche se va a convertir en veneno. Si la beben, ustedes se enfermarán y morirán. And same way, though Krishna Katha is nectar, but that Krishna Katha uttered by non-devotee, that will become poison. De esa misma manera, el Krishna Katha es néctar, pero si ese Krishna Katha es pronunciado por la boca de un no devoto, ese Krishna Katha se transforma, ¿no es cierto?, en veneno. And so non-devotee, they can understand this philosophy. Claro, si no es devoto, no se podrá entender. So yesterday I gave example, Vasudev Maharaj, he brought Yogamaya from Nanda Gokul. Entonces ayer también di el ejemplo de Vasudev Maharaj, que trajo a Yogamaya desde Nanda Gokul. And he also offered this Yogamaya to Devaki. Y él ofreció entonces a Yogamaya a Devaki. But when Kamsa took from her hand, then Yogamaya disappeared, then Mahamaya came in. Pero cuando Kamsa intentó tomarla con sus manos, entonces Yogamaya desapareció y quien aparece es Mahamaya. And Kamsa is thinking the same and baby girl, but this is not. Kamsa seguía pensando que era la misma niña, pero en verdad no lo era. Then Kamsa took her and tried to kill. Entonces Kamsa agarró a la bebé e intentó matarla. Then she also came out from the hand of Kamsa Pero ella se escapó de las manos de Kamsa. and coming in the sky and manifested 8 arms and told, foolish Kamsa, how possible you kill to me? Y se elevó hacia el cielo y manifestó una forma de 8 brazos y le dijo a Kamsa, ¿cómo es posible que intentes matarme? Then your killer, Vishnu, already he took birth in somewhere. De hecho, tu asesino, Vishnu, ya nació en alguna parte. Look this thing. Same Yogamaya in the hand of Vasudev and Devaki. Or when Kamsa took, that time Yogamaya disappeared. No one see. Kamsa is thinking same baby girl. Actually not. Then Yogamaya she disappeared. Then Mahamaya coming in the hand of Kamsa. Esa misma Yogamaya, entonces, que estaba en las manos de Vasudev y Devaki, cuando es tomada por Kamsa, Yogamaya desaparece. ¿Y quién aparece? Mahamaya. In the same way, another example I also gave in Ramayana. En ese mismo sentido, también di un ejemplo en el Ramayana. Sita Devi, she the eternal consort of Lord Rama. Sita Devi es la consorte eterna del señor Rama. She is very beautiful and attractive. She is very beautiful And attractive. Ella es muy, muy, muy hermosa y atractiva. So, Ravan tried to kidnap. Y Ravan intentó raptarla. Actually, Ravan, he did not kidnap Sita, who is the consort of Lord Rama. Pero en verdad Ravana no pudo raptar a Sita, quien es la consorte del señor Rama. And original Sita, she entered in the fire and coming in Kailas and staying with Parvati Devi. Entonces la Sita original entró en el fuego y se mantuvo después en el monte Kailas con Parvati. Then Maya Sita manifested ¿Y quien se manifestó? from the fire. Maya Sita, desde el fuego. So Ravan actually he kidnapped which Sita? Maya Sita. Maya Sita. Entonces aquí Sita raptó Ravana a Maya Sita. Ravan cannot touch Sita Devi, who is the consort of Lord Rama. Ravana no puede tocar a Sita, quien es la eterna consorte del señor Rama. Yes, sir. So in the same way, Harikatha, when uttered by pure devotee, that is called nectar, amrit, this is true.
Entonces, de esa misma manera, el Harikatha, cuando es pronunciado por un devoto puro, eso es néctar, amrita. And when same Harikatha, Bhagavad Katha uttered by non-devotee, that is called poison. Y ese mismo Harikatha, cuando es pronunciado por la boca de un no devoto, se convierte en veneno. Yes. So yesterday I also told these things. And very powerful this. So saying, Vaishnava mukhadiginam puta harikatamritam sravanam naiva kartabam sarvashishta yatha. Yo ayer estuve explicando estas cosas. So always to try to understand this. When yesterday I told, they how will know who is Vaishnava, who is Avaishnava. Intenten entender estas cosas que ayer les dije. ¿Quién es un Vaishnava y quién no es un Vaishnava? Because Shastra saying, always listen Bhagavad Katha from the lotus leaves of Vaishnava. Porque la Shastra dice, siempre escuchen Harikatha de los labios del loto de un Vaishnava. Shuddha Bhakata Charana Renu Bhajana Anukula Bhakata Seva Parama Siddhi Premlati Karamula Grihe Bhajana Dekhi Griyate Goloko Bhayam Charana Sindhu Dekhiya Ganga Sukna Sima Payo Sudha Bhakata Charana Renu Bhajana Anukula Bhakata Seva Parama Siddhi Premlati Karamula. Bhaktivinoda Thakur composed this verse. Bhaktivinoda Thakur compuso eso. Suddha Bhagata Charanenu Bhajana Anukula Bhakata Seva Parama Siddhi Premlati Karamula. And if you worship to pure devotee, this is called a root cause of Krishna Bhakti. Si usted adora al devoto puro, a eso se le considera la raíz de Krishna Bhakti. And it's very important. Esto es muy importante. Maybe a question will come, how will you know who is devotee or who is non-devotee? Entonces puede surgir la pregunta, ¿quién es un devoto y quién no es un devoto? Krishnedi jasagiri tam manasadhi dikhasti chet panati vischa sususwa bhajana viggam anannadi ananna nindadi sunnam hidam ipsita sangalabdha. And how will you behave with the devotee of Lord? In this verse, Rupa Goswami Pad explains. En ese verso, Srila Rupa Goswami Pad explica cómo uno debe comportarse con los diferentes tipos de devotos del Señor. Krishnedi jasagiri tam manasadri. One who chants holy names, but he has no guru. Entonces está la primera parte del verso, aquel que canta los santos nombres pero no tiene guru, But he follows the four principles, pero que sigue los 4 principios, but he has no guru. pero no tiene guru. And so what will do? How will you behave with him? ¿Cómo se comportan entonces con él? And you give respect to him in your mind. Uno da entonces sus respetos hacia esa persona mentalmente. en So la yes, in mente. Krishnedi jasagri tam manasadri. Manasa adrit it manasadri. In your mind, you give respect to him. Entonces en su mente ustedes dan sus respetos hacia él. Eh? Dikhasti chet. When he receive Diksha mantra from Guru, and that time he will pay obeisances to him. En la segunda parte del verso es aquella persona que ha recibido los Diksha mantras de un guru. Entonces a esa persona uno le ofrece sus reverencias. But one thing, Diksha is not one day complete. Pero claro, Diksha no está completo el primer día que uno recibe Diksha. Try to understand two kinds of Diksha. Intenten entender que hay 2 tipos de Diksha. Diksha means initiation. Diksha significa iniciación.
First that's called Lokiki Diksha. La primera se llama Lokiki Diksha And another is called Paramarthiki Diksha. y la otra se llama Paramartiki Diksha. Understand? Formality. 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 Ah, formality, claro. Y el otro es Diksha formal, la formalidad del Diksha. First that is called Formality Diksha. Entonces, la primera That se entiende como... Sanskrit word that is called Anushtanik Diksha. Entonces, a la primera se le entiende como la formalidad del Diksha. Where you approach in front of Guru, you're giving some flowers, fruits, dakshina. Entonces, eso es Then cuando... Guru gives mantra. Entonces eso es cuando uno se acerca ahí, se para, ¿no es cierto?, frente a un guru y uno le ofrece flores, uno le ofrece una dakshina y el guru da los mantras. Then fire sacrifice, many things. Y está el sacrificio de fuego y muchas otras cosas. Anushtana is doing some activities. Anushtanik significa hacer esas actividades formales. Ah, entonces eso implica, claro, realizar todas esas actividades de manera formal. That is called Anushtanik Diksha. Eso se llama A eso se le llama entonces Anushtanik Diksha. Diksha. Come, take flower, eat what is called. Take ajman, do these things. That's called Anushtana. Entonces, bueno, eso es cuando, claro, se entrega las flores, se hace a chamana. Paramarthik Diksha, when we surrender to him. Paramarthik Diksha es cuando uno se rinde a él. This Paramarthik Diksha not complete one day, step by step going. Pero este Paramarthik Diksha no se completa en un solo día, sino que se va paso a paso. Adu Shraddha, Tato Sadhu Sangha, Bhajana Kriya, Anartha Vritti, Nishtha Ruchi, then Asakti and Bhav. When sadhu will come in the stage of Bhavadasa, then his Diksha, Paramarthik Diksha, complete. Entonces cuando se realiza y se completan todos los procesos del Vayan, ¿no es cierto? Ahí se entiende que se ha completado. Claro, hasta la etapa final de Baba, se entiende que se ha completado el proceso de Diksha. Now we are on the process. Ahora estamos en el proceso. Understand? You received mantra from Guru, this is true. Ustedes recibieron mantra del Guru, eso es verdad. You receive which mantra? ¿Ustedes recibieron qué mantra? Gopal mantra, ¿Cuál mantra? Guru mantra, all mantra. Kama mantra. Especially Harinam, Nam Diksha. Especialmente Harinam Diksha. Listen, first is called Nam Diksha, then called Mantra Diksha. Entonces está Nam Diksha y Harinam Diksha. No, Mantra Diksha. This. You receive Diksha mantra, this is true. Ustedes recibieron But Diksha mantra. your Diksha is not completed. You are on the process. Pero su Diksha no está completo, están en el proceso. Just you admitted in the school. Es como que ustedes fueron admitidos, Your ingresaron a la name escuela. in the register book. Su nombre está en la lista, ¿no es cierto?, de la lista de clases. So you are the students in that the school. Entonces ustedes ya son estudiantes en esa escuela. You are student or not? Son estudiantes. When ¿no? your name enrolled in the register book in the school, Su nombre ya está puesto en el libro de at that registro de time la escuela. you are the student. Entonces ustedes ya son un estudiante. But when you will get the university certificate, and that time your education, everything is complete. Pero cuando ustedes logren egresar y recibir el certificado, ahí su educación estará completa. One small boy, just today he registered his name in the school. So he is also a student. Entonces, por ejemplo, hay un niño pequeño y su nombre está puesto en el libro de registros. Entonces se considera que ese niño es un estudiante de la escuela. Or another person, maybe 10 years, is going school, college, and everything. Also is a student. Y una persona que ya lleva 10 años yendo al colegio, yendo a las clases, etc., también se considera que es un estudiante del colegio. So both are students, but look how far difference. Entonces ambos son estudiantes, pero fíjense cuánta distancia, qué tan diferentes son uno del otro.
One who is the student of MA PhD, he also saying I'm a student. One student is. PhD, PhD. Entonces hay un estudiante que puede tener un doctorado, master degree. ajá, un master degree o un doctorado, y ese también se considera que es un estudiante. Yeah, he is the student of university. Y él es un estudiante también, pero en la universidad. But sometimes it's very difficult to take admission in the university. Take Admission in university. admission. Pero claro, muchas veces es difícil que lo admitan a uno en la universidad. Uddhav, he came in Braj. He tried to take admission in the college of gopis. But his admission test, he failed. Uddhava, por ejemplo, intentó ser admitido en la Universidad de las Gopis, pero bueno, él tuvo ahí su problema, ¿no es cierto? Uddhav is Mahagyani, he is vast of knowledge. Uddhava es Mahagyani, ¿no es cierto? Del conocimiento más elevado. But he completely failed in the admission test in the University of Gopis. Pero él falló completamente en el test de admisión de la Universidad de las Gopis. Eh? Look at this. They true or wrong? Eso es verdad, ¿no? You read this book, Brahmagiri, everything explained there. Lean el nuevo libro, Vara Margita, de Gurudev, ahí está todo eso explicado. Uddhav came in Braj. He brought a lot of vast of knowledge, and that knowledge completely full of his basket. Full of? Basket. His basket was full of his knowledge. Basket. Yeah, like a basket. Sí. Ok. Entonces él llegó, claro, a Braya con todo este conocimiento vasto, ¿no es cierto? Como una canasta que tenía sobre su cabeza. Understand? But gopis, when they asked the question, pero las gopis le hicieron una pregunta. But Uddhav cannot give the answer. Y Uddhava no pudo dar la respuesta. And his knowledge completely finished. Y su conocimiento estuvo completamente acabado. Because Gopis college name is called Love, Prema College. Porque a la escuela de las gopis, ¿cómo se le llama? La escuela del amor. Uddhav, he learned all kinds of knowledge from his guru, Brihaspati. Entonces Uddhava había aprendido todo tipo de conocimiento de su guru. Understand? Because Srimad Bhagavatam gives evidence. Vishnang Prabharo Mantri Krishna Sadaita Sakha Sisya Brihaspati Sakshat Uddhava Buddhi Sattamam. Uddhav is the direct disciple of Brihaspati. Uddhava es el discípulo directo de Brihaspati. Brihaspati is the guru of Sargaloka, heaven. Brihaspati es el guru de Swargaloka. And he has vast of knowledge. De los semidioses. And he learned all Shastras, but he did not learn Prema Shastra. Entonces Uddhava había aprendido todas las shastras, pero no aprendió Prema Shastra. Prema Shastra, divine love. Amor divino. Prema. And if you have many knowledge, but you have no knowledge how to swimming in the water, then you will down in the water. Ustedes pueden tener mucho conocimiento, pero si no tienen conocimiento acerca de cómo nadar, ustedes se van a hundir en el agua. Is it right? So now coming in this way, just I also told these things. Entonces, volviendo al tema, yo So, dije estas cosas. your Diksha initiation will be completed when you come in the stage of Bhava Dasha. Entonces, su diksha, su iniciación, va a estar completa cuando lleguen a la etapa de Bhava. Yeah. First that is called Sravan Dasa. Listen Harikatha. Sravan Dasa. Yeah. A lo primero, entonces, se le llama Sravandasa, que es escuchar Harikatha. Then Smaran Dasa, you have to remembering pastimes of Krishna. Después está Shravandasa, que es recordar los pasatiempos de Krishna. And 5 stages are there. Sravan Dasa, Smaran Dasa, Bhavan Dasa. And Prema Sampatti Dasa. Yeah? Bueno, son 5 estaciones en total, 5 etapas en total. If I tell you, you cannot understand. But Si se las you digo, no understand? lo van a First, that is called
Shravan dasa. Shravan means you have to listen Harikatha. Si les digo estas cosas no las van a poder entender, pero entiendan la primera, que es escuchar Harikatha. So listening Harikatha and chanting Gayatri mantra, then slowly your Diksha develop. Si ustedes escuchan Harikatha y cantan sus Gayatri mantras, entonces su vayan se va a desarrollar. This is that. So I also told Uddhav, he came in Braj, but he can't understand the highest prem of the gopis. Entonces les estaba diciendo que Uddhava había llegado a Braja, pero él no había podido entender el prema tan elevado de las gopis. Then he afraid also. He was afraid also. Él también estaba temeroso. Why? ¿Por qué? Because he is thinking, Él the gopis, pensaba how they have love and affection with Krishna. acerca de cómo las gopis tenían tanto amor y afecto por So Krishna. why Krishna left gopis? And now he is staying in Mathura. Entonces, ¿por qué Krishna abandonó a las gopis y ahora estaba en Mathura? Why? ¿Por qué? Where do you want to stay? ¿Por qué se quiso quedar ahí? Where Where? do you want to stay? ¿Dónde las personas quieren quedar? ¿Dónde las personas quieren quedar? ¿Dónde se quieren quedar las personas? Huh? Do you like or not? Where will you stay? ¿Dónde vamos a estar? Where? Huh? Who gives love to you? A donde le den amor a uno. This is the ¿Dónde, nature. ¿Dónde nos vamos a quedar? ¿Dónde vamos a estar? ¿En dónde nos den amor? Everybody want to stay where you get the love. Todo el mundo quiere quedarse en el lugar en donde le den amor. Listen. First understand the mundane things, then understand spiritual things. Primero, bueno, van a entender las cosas mundanas y después van a entender las cosas espirituales. Even you give one piece of bread to the dog will stay in your house. Si usted le da un pedazo de pan a un perro, ese perro va a querer quedarse en su casa. One street dog running here then, just to give one day bread, then coming, every day coming. Then after 3 days, the dog will not go away from your door. Entonces, Even you kick, also no go ahead. entonces un perro que va pasando, ¿no es cierto? Si usted le da pan y le da pan constantemente, después de 3 días, ese perro ya no va a querer irse de su casa. Incluso si usted le pega una patada, el perro igualmente no se va a ir. Because love is spontaneous nature of the soul. Porque el amor es la naturaleza espontánea del alma. But we have no realization of the soul, so we love, that is called the mundane love coming. Entonces, debido a que no tenemos ninguna realización acerca del alma, es que viene y aparece todo este amor mundano. In this material, all kinds of love, that is called mundane love. En este mundo material, a todos los tipos de amor se les llama por igual amor mundano. Understand? Transcendental love, there is a dibba, transcendental love coming when you chanting this Gayatri mantra, Nam mantra, then slowly, then transcendental love will manifest in your heart. El amor trascendental se va a ir desarrollando y se va a ir manifestando conforme vayan cantando los Gayatri mantras, Nam mantra. El amor trascendental va a ir lentamente desarrollándose. You have everything, but you have to manifest. Ustedes lo tienen todo, pero tienen que manifestarlo. Nitya Siddha Krishna Prem Sadhya Kabunai. Sravanadi Suddha Chitte Kara Uday. Uday means to manifest. Listen Hari Katha, then slowly, then love will manifest in your heart. Escuchen Harikatha y lentamente el amor se va a ir manifestando en su corazón. Who does not want to love? ¿Quién no quiere amor? And everybody wants love. Todo el mundo quiere amar. Cats, dogs, animals, birds, all they want love. Perros,